Nowenna do świętej Filomeny. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twoich wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Prosimy Cię, o Panie, uprzedzaj nas swoimi zrządzeniami we wszystkich naszych poczynaniach, aby wszelka nasza modlitwa i czynności zaczynały się zawsze od Ciebie i tak jak przez Ciebie rozpoczęta, przez Ciebie też była skończona. Amen. Boże, wysłuchaj mej prośby o pomoc. Panie, pośpiesz mi z pomocą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzień 9. O czysta Dziewico i niepokalana Męczennico Jezusa Chrystusa, święta Filomeno, z pełnym oddaniem klękam przed Bogiem i przed Tobą, którą wybrałem za swoją pośredniczkę i miłującą patronkę, abym mógł być zaszczycony Twoim wstawiennictwem u Twego boskiego oblubieńca, Jezusa Chrystusa i Maryi, Jego Najświętszej Matki. Wiem, że oboje niczego Ci nie odmówią i proszę Cię z całym głębokim odczuciem mego serca, abyś spojrzała na mnie jak na jedno z Twych dzieci i wzięła mnie w obronę przed mymi nieprzyjaciółmi. Zachowaj mi łaskę, abym do końca mego życia zachował swoją duszę czystą od wszelkiej skazy i ozdobił ją każdą cnotą. W szczególności chcę przyjąć z pełnym oddaniem memu Bogu wszystkie cierpienia, których zesłanie na mnie na tym świecie uważa za dobre, dla oczyszczenia przez to mej duszy i dania jej okazji do uzyskania pokuty za wiele grzechów. Pociągnięty Twą wspaniałą łaskawością, proszę Cię ze względu na Twe wielkie i doskonałe zasługi o wybłaganie dla mnie upragnionej łaski, której pokornie od Ciebie oczekuję, jeśli jest ona zgodna z wolą Bożą i z pożytkiem dla mego zbawienia wiecznego. Proszę Cię również o wyjednanie dla mnie pomnożenia wiary, nadziei, miłości i żalu za moje grzechy. Święta Filomeno, módl się za mną u Jezusa i Maryi. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rozważaj to, jak święta Filomena wszystko poświęciła dla Jezusa Chrystusa i już na tym świecie stokrotnie otrzymała z powrotem. Jaka moc i jaka sława nie przypadły jej w udziale. Jak duża jest liczba pielgrzymów, którzy nawiedzają jej liczne sanktuaria. Jak wiele świąt zostało ustanowionych ku jej czci, co za cześć jej nie oddano, z jaką gorliwością nie usiłuje się zdobyć jej relikwii. Tak Bóg spełnia swe obietnice. Och, obyśmy również spełnili w podobny sposób nasze przyrzeczenia. Bądźmy wierni Bogu, aby też On był taki wobec nas. Nie kończ tej nowenny, nie uczyniwszy kilku czynów miłosierdzia ku czci świętej Filomeny. Dobra spowiedź, gorliwa komunia święta to skuteczne środki, aby uzyskać łaski Boże za wstawiennictwem świętej Filomeny. Chwalebna Męczennico i Oblubienico Jezusa Chrystusa, Bóg Ci sprawił nieśmiertelną koronę chwały. Nie był zadowolony z Twych gwałtownych cierpień, które znosiłaś. Nie chciał, abyś od nich zmarła.
aby Twe cierpienia przy tak wielu ranach i boleściach pomnożyć. Przedłużył Ci Twe życie jako środek na zwiększenie Twego zwycięstwa i Twej nieśmiertelnej chwały i w ten sposób uczynił Cię w oczach duchów niebiańskich wspanialszą, a wśród chwalebnych męczenników dostojniejszą. Za dopustem Bożym zostałaś ponownie zakuta w kajdany i zaprowadzona przed sąd tyrana. Twa anielska czystość, Twa święta wiara została wystawiona na nowe próby, a Twoi nieludzcy nieprzyjaciele, zwątpiwszy w pokonanie bohaterskiej wytrwałości Twego serca, skazali Cię na ścięcie. Była to ostatnia męka, która ukoronowała Twe zasługi i wprowadziła Cię chwalebnie, triumfującą do królestwa Twego boskiego oblubieńca. Proszę Cię na zakończenie tej nowenny, abyś rzuciła na mnie spojrzenie miłości. Racz pokazać mi, przez dowód dobroci, że me modlitwy i poświęcenia są Ci miłe. Uzyskaj dla mnie łaski, których pragnę dla mego zbawienia i wszystkie te, których potrzebuję, aby być zachowanym od śmierci wiecznej. Spraw, aby wszyscy ludzie znosili z cierpliwością obecne utrapienia, abyśmy zawsze byli pokrzepieni i pocieszeni Twoją słodką miłością, abyśmy z całego serca i w najgłębszej czci uwielbiali Trójcę Przenajświętszą i Wzniosłą, która obdarza Cię tyloma błogosławieństwami, wyposażyła Cię w tak wielką czystość, ufność i siłę, która wyniosła Cię na tak wysoki stopień świętości. Pomogła Ci wśród Twych wrogów i w Twojej straszliwej śmierci i zaprowadziła Cię w triumfie do wiecznej chwały. Tysięczne dzięki też dla Najświętszej Marii Panny, Matki Bożej, Królowej Męczenników, która, jak czuła matka, pomogła Ci podczas tych mąk swą potężną ochroną. Święta Męczennico, mam nadzieję, że Ty mnie ochronisz teraz, ponieważ czczę Twe zasługi i Twe chwalebne zwycięstwo. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święta Filomeno, módl się za nami. Zachowaj nas od wszelkiego grzechu i obdarz nas anielską czystością. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech stąpi na nas i pozostanie z nami na zawsze. Amen.